Nah, peda kita lauk aku tu wai, anak impun pasu gulai aku ngena daun riang ngam amai tu. Nya tu iya anak impun dibeli aku tadi tu wai ba tamu peda kita pemayuh rega RM10 tu. Tu udah dibasu aku dulu tadi ngena ai limau ngarika iya empu ba ulang. Kala kita meda daun riang tu wai nya, daun riang tu asai masam-masam au. Legi aku ka ngiting daun riang tu dulu udah nya legi aku ka masu iya. Kena aku ngeluar ikan asai masam-masam au. Tu sigi sengaja kena aku mayuh tu ai laban enti udah dipansuh legi iya mimit. Nya dikumbai kitai ragak riang au. Resepi tu senang aja wai. Gulai kitai ngena bawang putih udah nya serba perasa. Unjuk kitai dulu dan riang nya engkah kitai dia. Tu sigi sengaja kena aku mayuh tu ai au. Udah nya legi aku ngerunyuk iya udah nya aku nyimpan iya dalam buluh baka biasa au. Udah nya legi baru aku ka nanak iya ba api lah. Udah aku tembu ngadu telegi tu nah sigi ngam amai tu ai kena makai au. Lain amai nyawa nyu tuai-tuai tu resepi beketu ke ka. Nyadi tu aku udah siap tu ai. Nah legi buka nanak ai ba api dulu. Nah udah siap mansuh aku tu. Ha nya meh pengujung iya. Ku jaku ke nanak ba kayu api. Ujung-ujung nya ujan enda nyadi. Tanak aja ba gas. Nah tu iya udah mansau ngam amai nah kan peda kitu. Nyu asai ka makai asai tu kitai ulih nguji au. Ha.